Himala naman it aadi. Kana didi, himala ka na. Ay, di ka. Kani, di, kani, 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 kani. Agoy, adoy, adoy, adoy. No, ha? Sabot kita, ha, nga diri ka rin na maglalabot it pagkaon mo. No, no, no. Bad, ha? Bad. Ate! Mala! Tubtob la pagkulaw, ha? Diri maglalabot. Adi pa na akon saling na. No? Bad, ha? Bad. Matungtong la ikaw. Diri pwede kumaon. Ha? Tapos na kamo kumaon kanina. Adi! Wow, di ba? Mahusay it akon mala. Kamalabad la hini. Pero clingy, pareho kaniya nanay. Nag-aagawan ini hira it pagsusuon ha akon. Mada na niya la hi Budang it napabaya. Kay Malia man hi Mala, ta kay nadiri hi Budang it Malia. Nahiara kasi an una nga hiyula nga usa. Yana kay may na niya mga anak, tapos di ini kay hyper permi, naiwas na la udog hiya, hi Budadang. It iinit nagwawagi permi, asya permi it nakakasuon. Ay, baby. Hi Mala nga malabad. Han una, an iya hini ngaran, hi Malna. Mga pira pa la hiya ka bulan siguro. Mga 2 to 4 months old, an ak hini ngaran hi Malna. Kay ano nga Malna? Kay Malna as in malnourished. Iya kasi ini an pinakaguti ha ira nga magburugto, unom adto hira nga mga anak ni Budang. So, hiya an pinakaguti, hiya an tigos. So, ginngaranan ko la anay hiya nga Malna, Malna as in malnourished. Pagdako niya siguro mga 6 months old, dinako na hiya. So, nagbag-o na hiya han iya ngaran. An iya ngaran, ginngaranan ko na hiya hin Mala. Mala as in, malaki na. Di ba? Ano, ching, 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 ching. Oh, asya ito ni Mala. An una ay Malna, ngayon ay Mala na. Mala na malaki. Mala na malaki.